Tsaus ntuj rau nej txhua leej txhua tus, cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv, nej sawv daws na. Hnub no kuj yog hnub vas phuv los yog hnub Wednesday peb no na yom, Wednesday teb chaws Kaus Lim no, vas thib 23 lub 7 hli na. Tsaus ntuj no kuv yuav pais ncig ua si rau puag pem ntug thaj li na. Nej cov niam cov txiv los cov phooj ywg sawv daws, kuj caum kuv mus ncig ua ke rau puag pem thaj li na. Hnub no tsis tau mus pem thaj li li ces hnub no hnub vas phuv ces ua hauj lwm txog 5 moos kawg xwb ces kuv laub ces yuav pais ncig puag pem, tam no twb 6 moos lawm. Ces nrog kuv pais ua ke puag pem na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yuav caij tsheb thij pais qhov no puag pem pem, caum kuv mus txog pem seb puas muaj dej cas na yom. Mus ua si, coj nej nrog kuv mus ncig rau sab puag pem pem na. Kuv tab tom tuaj txog ntawm kev no, txoj kev no, npaj caij yuav thij qhov no tuaj puag pem. Kuv mus ua ke na. Sib caum mus ua ke na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Twb tau ob thiv peb thiv no tsis tau coj nej pais ncig pem thaj li pem no lawm. Rau qhov vas xaum vas thiv ces peb niaj hnub pais ncaws kab taub yom, kuv tso rau nej saib xwb, tso ncaws kab taub rau nej tau saib thiab thaij ua dog ua dig xwb los nej kuj txhob xav li cas lawm. Twb yog tias nyob tim no ces ib leeg ces kawg ua tau li no xwb yom. Tsom mus los mus los qhov qub los thov zam lub txim pub kuv thiab. Tam sim no ces kuv kuj tuaj txog tus choj no, txog tus choj. Ob hnub ntuj nag loj dej loj kawg, dej ti nkaus puag saum tej no los, ti nkaus puag saum cov nyom nroj saum no los. Pem tus choj mus tim peb lub npaum li xav ces yog tus choj tus no. Tus sab nram no yog tus nce txoj kev thav nruab na, txoj kev thav nruab saum no. Ces pais qhov no, no pais puag nram thaj li no, txoj kev thav nruab nyob saum no, nce qhov no saum. Tuaj txog pem ntug thaj li, txog kiag thaj li na, txog kiag hiav txwv, tab sis mas dej nqig na, dej nqig tas lawm, dej pib nqig, dej nqig rau puag nram no. Mej cov noog coob tiag tiag no, cov noog coob coob no, noog coob tiag tiag cov noog no. Mej pom yom, cov noog mas coob tsis coob, nyob tau kab noj, xawb kab pum los xawb ntses noj ntawm no cov noog no. Tau kho siab tas tas, cov loj kawg na. Mej sawv daws na, cov me ntsis loj txhob xav li cas na yom. No dej nqig los xyov dej nce lauj, ntsia mas ntxim dej nqig na. Rau puag nrad. No mas tuaj tsawg tsawg lwm thiaj pom dej xwb na yom, tej thaum kuj tuaj dej nce, tej thaum kuj tuaj dej nqig no ces tsis tshua paub na. Saib tom no puas muaj ntses cas, saib puas muaj ntses tuaj yam hnub ib los rau kuv mus kev tom no na. Tam sim no ces kuv kuj los txog ntawm qhov peb tuaj tua ntses, nej yuav tuaj muab thaij nej saib no yom no. Txog ntawm qhov tua ntses no, dej loj kawg, xa cov tim no pob tas ntau kawg na. Saib cov no pob tas ntau kawg, pob yus pob yus rau hauv. Cia saib pliag puas muaj ntses tawm cas na yom. No ntshe lam tsis muaj ntses xwb. Yog muaj ntses no laib tsom ntses rau nej saib na. Hnub vas cas ntawd cov ob niag phooj ywg tuaj mas nkawd tua laib ntau kawg lawm, ntses tawm coob kawg hnub ntawd, tua laib rau xya tus ntses nkaus na. Hnub ntawd peb ua hauj lwm ces ho tsis nrog nkawd tuaj, Yog li nrog kuv tuaj mam li tsom ntsis nej saib nawb. Saib puas pom ntsis cas yom. Ib pliag pom mam tsom nej saib na. Noog ya tas. Nyob tom no ya tas li no. Hnub tseem nyob siab siab, twb 6 moos hnub tseem nyob siab saud. Hnub tseem nyob siab tas tas li. Hnub no ntuj huv kawg no. Nyob siab kawg. Txog pem no cua loj loj mas kho siab yim na yom. Ntawm no npaj siab saib ib pliag seb puas pom ntsis tawm mam tso ntsis nej saib na. Ntsis tawm ces tawm rau zaj no thiab qhov sab tid no. Nyob ib pliag seb ntsis ho puas tawm li cas yom. Dej me zog no mas tsis muaj ntsis thiab, dej me zog no. Tua tua tsaus ntuj kiag, lab kiag ib tug no thiab. Coob kawg tab sis mas tua dim ob tug nkaus. Xa dej me tsis me li, tua dej loj loj, dej me me. Ntshe coob kawg tab sis mas no tuaj muab hauv vas kwm nqis pes tas li. Nqis tag ntsis nqis tas rau puag nram ub. Mus tsaus ntuj, npaj pem tsev na. Tsaus ntuj, pem tsev pem da dej yom. Mam li sib ntsib dua cov me sawv daws.